Radio Hanna da sorga hawete koro ga di lamba 74.9, noodin nda ministre de l'Agriculture nga kalloo ra ga ka ka furo hala Aramata Jahunde nga kalloo ra noodin nda Bamako. Iri ga ka war se war nduɲɲa alhabaarey ga. Iri wanga jina kaŋ iri ga te jirbi iddu cawandiyaŋ ga no ka feere Gaawo, Burem, Ansongo ngi nda Almustrata ra alhabaar zaakey se, macin ti cawyaŋo addaliilo, iri ga ne ka me daŋ a ra. Ministro kaŋ ga huga nda alfaritaray tenje ma bay kaŋ a ye hadar nunguro da Gaawo gundo daraza bi cinti nga kaayaŋo addaliilo, iri ga salaŋ a ga. Alhabaar zaaka wo kaŋ Faransi wane nda kaŋ se i ga ne Olivier Dubon nga da mo i ga bayandi war se kaŋ nga handu gonto ti wo kaŋ a diyandi, iri ga salaŋ nga misa dara. Bamako présidence nga secrétaire général wo kaŋ bay ka daray hõ i na kabe dake a ga i diya malla cindi, iri ga salaŋ nga misa ra. Côte d'Ivoire nga da mo i ga bayandi war se mo Gbagbo a kay nga jinde ɲaakaari beeri ka beerandi kaŋ Gbagbo nga parti taaka kaŋ a ga boona nga ma te a mana nga daŋ borey ra kaŋ ga hin ka nga lakkaloo no. Guinée nga da mo a te boro kaŋ i na deegi hayey kulu kaŋ ti CEDEAO hayey kaŋ i bay ka i zurandi Mali ga, nga da mo i na zurandi noodin nda Guinée ga. Guinée folloka dara i ga bayandi war se da mo kaŋ jaaru beero kaŋ i na di nga hugo i du a ra nooru boobo fo marje no, iri ga salaŋ nga misa ra. Alhabaarey nda lokato nda iri si ga ne ka i daabu nda Libi kaŋ nga da mo Kadafi nga izaaro kaŋ se i ga ne Said Kadafi i na kabe za a ga taka fonda te nda iri ga filla nga misa ra. Gaawo nda nga laamu, salaamu alaykum. Wo ti kanjo kaŋ iri ga ne ka i di care bande, guure gande pullo goro a gande sefu me ga care no ngey nda Umar Ba, iri goro bisimilla, iri goro boro kulu goro da anduɲɲa alhabaarey taarey daga. Naam, taka kaŋ di nda no alhabaarey boŋey nga nda iri ka ka ne ka hooru ra, iri ma i fisi iri ga bayandi war se da mo kaŋ hõ suba wo caw me feere noodin nda Pied-à-Terre, kaŋ cawo da mo URTEL ngi nda MINUSMA ngey no ka boonay jirbi gu kaamilan nga no i ga te alhabaar zaakey se kaŋ go nunguro da radio dara Gaawo tenje, Burem, Ansongo ka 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 furo hala Almustrata tenje nda haka caga to a radio 35 kaŋ i ga anniya ka i cawandi nasar hando jirbi 8 ka furo 13 ra. Marga addaliilo a manti kala i m'i no sanda beeri alhakiika sanda alhabaar teeyaŋo tenjo daga cin ma anniya ka haarandi, cin ka si ma ka haarandi, wo nga ti cawyaŋo hundey addaliilo hala iri kulu taalo ma hin ka bay alhabaarey kaŋ iri ga hima ka i zarja ka iri kate da mo, wey kaŋ ga hima ka bisa nda wey kaŋ si hima ka bisa kulu taalo iri ma hin ka i guna. Wo dara i ga bayandi war se mo kaŋ gaakasinay kaw beero kaŋ na alman ka sanda go hima ka tendi a manti kala MINUSMA. Nda i na laasaabu MINUSMA ma ka laabaro ka ka furo hala hõ zaaro daga ngey alhabaar zaaka hundey kaŋ salaŋ. A na tabbatandi iri se kaŋ a ga to miliyoŋ 200 nda miliyoŋ 42 alkadar cille kaŋ ga ti nooro hinna hundey kaŋ ngey na daŋ radio wey nda ngey almusakkey kulu taalo daga. Wo de tenjo dara i ga bayandi war se kaŋ hõ suba nga no Gambey feera jirbi gu iri ga te care bande. Atinno nda Irkoy ba nga no Gambey ga anniya ka daaba. Insha Allahu, ya Allahu, hay kulu kaŋ iri du a ra da mo boŋ feeray nda Irkoy ba iri gonda anniya iri ma kate ka a bangandi war se nunguro da radio da jindo daga. Ne da Gaawo tenje nga da mo i ga bayandi war se da mo kaŋ ministro kaŋ ga huga nda alfaritaray nga da mo a ye hadar nunguro da Gaawo gundo dara. Cerno, salaamu alaykum. Wa alaykum salam, Umar Bay ga salam ni ga, ay ga salam iri haŋajerkey kulu ga Gaawo nda nduɲɲa kuubi kabe ra kulu taalo. Cerno, sohõ ay ka ne nga senno dara kaŋ i ne sarga sarmo sohõ kaŋ i na kar zakare ga wo hinka no a ma anniya ka deesi. Alfaritaray senni mana bay ka wunda ra da mo hala war ministro hunde ka zumbu ne ra, Cerno, cin no Gaawo ga hin ka faham cin ti ministro hunde kaŋ no addaliilo no. Wala budda miso manti kala ministro kaŋ ga huga nda alfaray, a dabba biirikey nda sorkey, Modibo Kayta nga ka ye hadar nanguro ra za cigin almaari. Wo-din la hõ subba hõ no-din nda Chambre d'agriculture kalo ra, hay kulu kaŋ ga ti alfari goykoy, a dabba biirikoy, sorka ka tonton servisey goykoy ga, i kulu taalahu i na care kubay no-din ra. Addalilo manti kala projet go no kaŋ se i ga ne IPRO Gaawo Menaka kaŋ ga goyo manti kala aru gawey, i m'i hanse, i m'i no goy jinay, i m'i no dumiize nda ziibi kaŋ ga huru i ra. Wo-din la za gayyaŋ la ga to moto pompe 23 alkadar kaŋ i n'i jisi nanguro da guvernora. Goyey i ga hima ka sintin, wo-din no ministro hõ subba hõ marsiney din a n'i taŋ aru goyey din kabey cire hala binde goyey i ma hin ka tabati. Farhã nda bine kaanay zama marsiney din afo kulu si i ra kaŋ si hin ka hala hectare 40 alkadar a ma haŋandi. Suba goyey a ga koy gangano ga ka di alfari goykey goyey kaŋ i ga a te, nga nda goy dogoy borey hundey i ga ne ka lakkal barmay. Hõ zaari kayo, haya kulu kaŋ ga te Gaawo alwakil, a kulu taalahu a na zuura k'i fo ka ngey gaara ceeci jirbey kaŋ ngey ga te nanguro ra hala ngey ga ne ka willi. Awa, ni si ga gaara se kaŋ ma a ma bay kaŋ hundi a si kay kala ŋaayaŋ ga. Ŋaayaŋ da mo alfaritaray nga no ma huganda nga nda service d'agriculture. Ya Rabbi, Irkoy ma nga gaakasina te kaŋ ga hin ga kate kaŋ ŋaaka kunjo hundey a ma tabata za jeerey bayranda si kiri faarey kaari, war ma kuru gungu a ra. A ma di faarey kaŋ faarey kulu no ka kaari. Olivier Dubois, a manti kala Faransi albarzakaw kaŋ zaman te kala a hima ka zumbu nunguro do Gaawo gundo dara nga nda boroyaŋ ma ka ka boyray. Haro din ka to kate nunguro do Gaawo gundo dara, i na haamay hõ nunguro kaŋ laago Irkoy taalo fo ti nga bay ka. Care no nga handu 5 sohõ da cindi ga hin ka araŋ ga misa ra. Olivier Dubois hando kaŋ se i ga ne avril nga jirbi 8 nga zaaro no i na haama nanguro da Gaawo gundo ra. Handu 5, hõ zaaro ti nga handu guwanto. Wo-din la za haamandi ce fo no sinima alhaali bay ka fatta, kaŋ ga cabe kaŋ sanda a go Yad na nga kondayzey kabo ra. Amma za hano din nga alhabaro daray, hõ kaŋ ti nga handu guwanto, haya kulu kaŋ ga ti nga hugo borey nda nga rahimey, i na alhabaryaŋ warra arajo beerey jindey ga ka bayrandi kaŋ sanda baaka ga muura ngey, a ga man gay ngey biney ra ngey ga honga. Alhabarey kaŋ ngey n'i warra a se hala binde a ma hin ka maa, borey kaŋ kabey ra go i ma bay mo kaŋ sanda ngey ga muraada, i ma hin ka kabe zaaka. Yala alhabarey kaŋ ga alaayeney nda nga boro maanantey n'i warra, i ga kate borey kaŋ kabo ra i go, i ma hin ka kabe za a ga, wala i ma ye ka sennandi a ga. Bon, alhabarey wey a ga te haya hunde kaŋ i ga boobo kaŋ ba za arobisanta a na hari hano kaŋ a ka ne ra, haya kulu talo kaŋ i ga te nga nda soofi kulu talahu a ga to ngey do. Wo da mo a ga bine daŋ ka cerbu kaŋ borey gaara zama iri hangasina fo da no, nga jaaro no mate gaari ra fo da mo zaari fo a ga hin ka te Christian ŋaari Irkoy ga a ma te da. No-din nda Bamako nga da mo ay ga bendo se da mo kaŋ présidence nga secrétaire général kaŋ a na jirbi yaŋ te kaŋ ga taka daray hõ i du alhabar hunde kaŋ a bangay. Iri ga hin ka du boŋ feeray. Kalilou Doumbouya, waato kaŋ la Bah N'Daw go konjo ra, nga secrétaire général no kaŋ sanda ministre do ra go. Wo-din la zattini no subbaaho a fatta nga hugo do a ga koy université wo ra kaŋ la a ga cawandi, za hano din nga alhabar daray. Nga alaayeney i na wurru daŋ ka bayrandi kaŋ ngey mana bay kabe kaŋ nda a koy. Wo-din la alhabar korowyaŋ fatta kaŋ sanda dire no mitiliyano din kaŋ a na te, konda kaŋ se i ga ne sécurité d'État ngey borey ngey ka kabe da a ga. A go no-din nda kaati kaŋ la i go no i ga a hã, macin ti addaliilo kaŋ se i na kabe da a ga, cinti hãayaney kaŋ no nda i ga a hã, yalla i gonda niya i ma kabe za a ga, wala mate fo. Zama Bah N'Daw yaŋ kaŋ i n'i ka, ngey ka zambu, macin ti wo kaŋ no nda i ga a torca, wey kulu taalaw i ga te haya kaŋ sanda ngey kunfa i go borey ra hala ka sohõ. Iri ga fatta Mali kulu taalaw senni ra, iri ga jine te koyra wo se kaŋ se i ga ne Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire nga da mo Simon Gbagbo kaŋ ga manti kala Laurent Gbagbo hunde nga laayo no kaŋ iri ga ka si bay i fay za alhabar ga tabbatandi kaŋ i fay yalla i go care koyne wala i si care koyne wo Irkoy taalo ti nga bay ka, kamma Simon Gbagbo i boona a ma huru Laurent Gbagbo nga parti taaga dara, kamma hõ a cerbe kaŋ parti wo i mana nga hã nda dibaara kulu, i mana nga saawara nga ga, i mana nga daŋ taba boosu. Cintal habar koora kaŋ go nga nda aro nda care game. Miso a mana ti kala za Gbagbo willi ha ka no-din nda Abidjan ra, borey booba i ga lakkal daŋ a se kaŋ parti wo kaŋ se i ga ne FPI nga no a ga ka ka senjandi. Amma FPI nga setta kasina zeena kaŋ a ka ka gar ka taana kala da say barmay nga ti nga alwakilo, wala a na niya za hala binde parti taaga ngey ma hin ka tabatandi. Parti taaga din da dira ra i go kala i na konday yaŋ daŋ kaŋ ga laasaabu ka guna taka kaŋ nda parti wo ga ka ka goy, maaɲo kaŋ no i ga a no a se, nga nooniya kaŋ no a ga a za, nda taka kaŋ nda goyey ga te. Konda wey din la kondey go no kaŋ la Simon Gbagbo i na daŋ, kaŋ i ga ne ka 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 laasaabu ka guna taka kaŋ nda parti wo goyey ga dira. Alhabarey i dira dijey gandey ga, wo-din la Simon Gbagbo na wuru daŋ, kaŋ ga ka ka di kala da say wey haya no kaŋ sanda a te nga se alaabina. Zama nanguro kaŋ la nga go i ga hima ka nga beerandi, i ga hima ka to nga do ka alhabar yaŋ no nga se wo-din fonda ra, Wey kulu taalahu nga mana du ey. Wo ga cabe kaŋ sanda nanguro kaŋ Lii na nga daŋ nga si a ra. Wo kaŋ no nda borey go ma care hã, Simon Gbagbo partiyo kaŋ se i ga ne FPI, nga vice-présidento no yalla ga ne ka cindi no-din la, wala a ga ne ka nga boŋ partiyo za hay banda ka bayrandi kaŋ sanda nga kurɲe fooyo partiyo nga si a ra. Irkoy ma hallasandi. Iri ga koy zumbu no-din nda Guinée, Guinée nga da mo ay ga bayrandi araŋ se da mo kaŋ CEDEAO care gunayaŋ kaŋ i na te banda ga i na deegi. Cin no ka kokor? Za alhado hane kaŋ soojeyzo lieutenant-colonel Mamadu Dumbuya a na Alpha Condé hino yurja. CEDEAO i mana hin ka marga, hõ alaasaro no i hin ka marga kaŋ koyra fo kulu alwakilo nin ma go ni do, war ga care guna dijo ra, war ga šelaŋ, wo kaŋ se i ga ne rencontre virtuelle. Wo-din la a ga to koyra wey alwakil kaŋ sanda i goro ganda ka waafaku ka šelaŋ šenno din la. Bora kaŋ go jino ra kaŋ ti Ghana présidento Nana Addo Akufo-Addo bayrandi kaŋ sanda miso kaŋ dira no-din nda Guinée ra haya no kaŋ sanda a si leebe, ngey si waafaku nd'a. Kanje jina kaŋ ngey ga a ceeci a manti kala Alpha Condé nangu kulu kaŋ la a go, i ma kabe za a ga. Ihinkanto ti sanda miso kaŋ dira nanguro nda Mali ra, kaŋ i na Mali deeji, deeji follaka din no i na te no-din nda Guinée se, kaŋ kulu hinne miso i mana yeeti taka kaŋ ga a go, a kulu taalahu Guinée a ga deeji haya kulu kaŋ ga te CEDEAO yaamarey nda nga šaawarey ga. Wo kaŋ no nda borey ga care hã yalla miso wo a ga hin ka kate borey kaŋ na alhukumta ga za i ma willi nda banda wala macin. Haya banda ga kaŋ sanda i bayrandi kaŋ kondey go no kaŋ ga ne ka tun za suba, kaŋ ga jina te no-din nda Guinée se hala binde ngey din i ma hin ka koy di miso nda fondo wey kaŋ ga zandi hala lakkal kanay a ma hin ka tabati. A ka ka gar koyra borey i kobi zaara daŋ kay se nga nd'ey ga te hari nda wa ka bayrandi kaŋ sanda miso a hanse ka kan ngey se. Boro fooyaŋ bona, nga ti boro fooyaŋ huna, General Nack Goodluck, nga hunde Irkoy hunde ka feeri a se da nga koy ka kaayaŋo din ra, nga muraadey i ga boori. Guinée follaka dara nga da mo ay ga bayrandi araŋ se no kaŋ i na kabe dake no-din nda Alpha Condé ga nga hugo kaatibi miliyar 20 ti haya kaŋ i na gar Guinée almaano ra nga hugo do. Haya no kaŋ da iri ga care hã cin no nooro ga te nga hugo do. Yalla nga hugo banci no, yalla banni ka dira kaŋ wo te ndi, wo illallahu taala wo ti nga bay ka wo iri ga lakkal beeri yeeti a se. Haya kulu kaŋ iri du a, iri gonda anniya iri ma kate ka bangando araŋ se nanguro da radio wo da a jindo da ga. Iri ga alhabaarey meeɲey daabu nda Libi, Libi nga da mo ay ga bayrandi araŋ se kaŋ Saif Islam nga ti Kadafi ize jina kaŋ i na kabe za a ga, hõ ihinkanto kaŋ se i ga ne Sadi Kadafi nga da mo i na kabe za a ga. Sadi Kadafi ga bayrandi araŋ se da mo kaŋ sooje gooni beeri no waati din kaŋ baabo go hino ra kaŋ ma nga hunde nga holla kulu taalahu a mana daŋ sanda kala baalo din daher. Wo-din da ra jiiri 2005 ra a ga te boro hunde kaŋ i na torce kaŋ kate i ma a di zama i bayrandi kaŋ entraîneur din kaŋ ga ti Libi wano nga no ka a wi. Hano kaŋ baabo hino hurji annasaara hando jiiri 2011 ra, 2011, a zuru a kwaara nga boŋ talfi no-din nda Ɲamay, Ɲamay no-din nda no Libi borey, i na haya kulu kaŋ Ɲamay borey ga te, i ma no ngey se. Wo-din da ra annasaara hando jiiri 2014 da ra, i na di i kate a no-din nda Libi, i na daŋ kasa ra, kaŋ i na daŋ kasa ra hõ, haya kulu kaŋ da i na torce kaŋ ti entraîneur wiyaŋo, nga nda boro wiyaŋ kaŋ a na te waati kaŋ baabo go hino da ra, kaŋ a na boroyaŋ wi, a na hasaro timmante yaŋ bangandi, hõ cimo bangay ka care bu kaŋ haya kulu taalahu no a mana te wo da mo misa da ra. Wo ti addaliilo kaŋ se i na kabe za a ga, i go no i ga care hã sohõ da cin ti addaliilo kaŋ ga i ga hima ka te, zama i ga di kaŋ Kadafi, ba kaŋ se a bu hõ aljama jare beero kulu taalahu si kala Kadafi bande, izey wey da i naŋandi, a ga hin ka te haya kaŋ ga hin ka kate kaŋ baani a ma tabati no-din nda ka Libi hundey gundo da ra. Haya banda ga kaŋ iri bay ka harwa se ka bisa ne da ra kaŋ Saif Islam a gonda anniya timmante nga ma hin ka te sanda Libi se jine hun nga ma nga boŋey mulle vote wey da ga. Libi izey hundey i ga ba ga, i di a far ngey boŋ se kaŋ Kadafi buuyaŋo ka ka furo hõ ga ba ka to jiiri 10 alkadar cille, sendey day ra ngey go, dogonay ngey mana di a ba Irkoy zaari fo ngey mana ne hay. Bora kaŋ ngey ga naata hunde kaŋ nda a na fuula sambu Libi ga hin ka ye nga ce jine taka ga, a manti kala Saif Islam. Cin mana ɲa ka kookar nga da mo misa ra, iri ga lakkal beeri yeeti a se, haya kulu kaŋ iri du a boŋ feeri ra, radio hanna wo da jindo da ga organ ne ka maa ra. Ne no iri anduɲɲa alhabaarey ga kay, goorey gande pullo gola gande sufi me ga cenno ngey nda Umar Ba. Ya Rabbi, Irkoy Taala ma ci jino boro ni da almisimtara kulu taallahu ga, a ma iri no ci jino gomno kaŋ ga ra, a ma iri wa nga meero kaŋ ga ra. Wassalam.